Eleng sinn, eleng do stoen, eleng mat Situatiounen eens ginn. Léif Kanner, léif Jongfrënn, léif alleguerten, déi der nokuckt, vläicht kennt der dat. A mer wëssen, dat ass glat a guer net einfach. Ech erliewen ëmmer nees als Paschtouer, wa Mënsche stierweskrank sinn a genee wësse wat op si duerkënnt, wéi trotzdeem net ka mat hiren Nächsten iwwert den Doud geschwat ginn, well dat een Tabuthema ass. Wa Mënschen net éierlech soe kënne wéi et hinnen ass, wat si spieren, jo, dann ass een souguer an der allerbeschter Gesellschaft deemno wéi uerg eleng. Oder wa Leit op een erofkucken, engem ze spiere ginn, Ech si gutt, ma du, du bass glat guer näischt. Jo, och dann kann een uerg eleng sinn. Dir Eeler, dir gesitt är Kanner, déi an dësen Zäiten immens fudderen a struewele mussen, fir d'Enner beienaner ze kréien a wou villes net evident ass, da wëllt een si net nach méi mat den eegene Suergen a Problemer ploen. An da steet een och iergendwéi eleng do. Oder wann ee léiwe Mënsch stierft. An hei zu Giischt erënnert sou engs Episod aus der Lokalgeschicht, wéi d'Leit hei aus dem Duerf op eng Kéier eleng do stungen. Si waren nämlech vergiess ginn, am Zweete Weltkrich evakuéiert ze ginn, a sou stunge si, Zivilisten, eleng tëscht den Amerikaner an den Nazitruppen, déi vum Westwall een deen anere beschoss hunn. Jo, eleng do stoen, dat ass guer net einfach. A wéi kann een domadder eens ginn? Wou d'Kraaft fannen, fir eleng weiderzekommen? An dat ass net einfach. Vun esou enger Situatioun vun eleng sinn a vu mussen eleng eens ginn, erzielt ons haut e Bibeltext, dee fir d'Mass fir dëse Sonndeg virgesinn ass. De Paulus schreift do sengem fréiere Schüler Timotheus, wéi hien eleng do steet, wéi hien eleng eens gi muss. Am véierte Kapitel vum zweeten Timotheusbréif heescht et, Bei meiner ersten Verteidigung ist niemand für mich eingetreten, Alle haben mich im Stich gelassen. Vläicht kennt Dir esou Situatiounen. De Paulus schreift aus dem Prisong vu Roum an e gesäit kloer, wat op en duerkënnt. Nämlech, mënschlech gesinn, näischt Guddes. E beschreift et, Ich werde schon geopfert und die Zeit meines Aufbruchs ist nahe. Vläicht kennt och muncheree vun iech dat bei sengem Elengsinn, eleng do stoen, et gesäit een, 't kënnt näischt Guddes op een duer, et spiert een, 't gëtt een drop gemaach. A wat kann een do nach maachen? Verzweifelen? Ënnergoen? Sécher net, sou de Paulus, och wann ech mënschlech gesinn eleng do stinn, eleng eens gi muss. Hie schreift dem Timotheus, Aber der Herr stand mir zur Seite und gab mir Kraft, damit durch mich die Verkündigung vollendet und alle Völker sie hören. Und so wurde ich dem Rachen des Löwen entrissen. A sengem Glawe krut hie gehollef. A wie gleeft, esou huet et onse fréiere Poopst Benedikt eng Kéier formuléiert. Wie gleeft, deen ass ni eleng, souguer dann net, wa Mënschen een eleng do stoe loossen, wa Mënschen een eleng eens gi loossen. Den Herrgott, hie léisst keen am Stach an e wëllt och ons aus der Strass vun de Léiwen erausrappen. Den Herrgott lauschtert op ons, a senger Gerechtegkeet kuckt hien op jiddereen, grad op deen, deen an Nout ass, deen eleng do steet an eleng eens gi muss. An der éischter Liesung aus dem Buch Jesus Sirach hu mer do héiere vun de Weesen an de Wittfraen, déi Gott net eleng léisst, mee fir déi e suergt. Hie suergt fir déi Gerecht. Déi Gerecht, dat weist ons d'Gläichnes aus dem Sonndes-Evangelium aus der Fieder vum hellege Lukas, hei vu Giischt, de Kierchepatréiner. Déi Gerecht, dat sinn awer net onbedéngt déi, déi sech dofir selwer halen, déi vu sech ageholl gi sinn an op déi aner erofkucken. Nee, gerecht ass deen, deen seng ganz Mënschlechkeet mat senge Limitte, mat senge Grenzen, och mat senger Zerbriechlechkeet a mat senger Aarmséilegkeet kennt a sech all deem ganz éierlech virum Herrgott a virun de Matmënsche stellt. An dat war och eng Erfarung, déi de Paulus huet missen a sengem Liewe maachen, hien, de gesetzestreie Pharisäer, deen alles am Juddentum richteg a gutt wollt maachen an esou um héije Päerd sutz. Hien huet missen, bildlech geschwat, emol dunn vun deem héije Päerd eroffalen, fir datt em d'Aen opginn, datt en d'Wourecht erkennt, déi Wourecht, déi sech him, deen d'Chrëschte verfollegt hat, am Glawen un Jesus, de Christus, de Gekräizegten an Operstanenen, gewisen huet. An am Glawen un dee Jesus kritt säi Liewen een neie Sënn. Do mierkt hien, wat wierklech derwäert ass a wourop e baue kann. Entdecken, wat wierklech derwäert ass, sécher och haut sënnvoll, datt mer onst Liewe kënnen op eppes bauen, dat nit iergendop eng Kéier eleng do steet an eleng eens gi muss, an datt een eben och Kraaft fënnt, wann et dann awer gefall ass. A wann et trotzdeem virkënnt, datt mer ons eleng spieren, wa mer munches op ons duerkomme gesinn an esouguer vläicht eng Kéier den Doud virun Aen, da gëllt och do déi Hoffnung, déi de Paulus hat, a si kann eis Courage ginn. Der Herr wird mich allem bösen Treiben entreißen und retten in sein himmlisches Reich. A léif Leit, datt der net eleng ënnerwee sidd an eleng mat Situatiounen eens gi musst, dem Herrgott säi Seegen, de Seege vum Papp, vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen.